Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Béh, saget suba atiban. Né bané antiang titiang, Bapak Ibu, Mbok lan Belin titiangé, panitia saking KMHD Undiksha Singaraja. Mawali titiang I Putu Esa Pratama ngamiletin pacentokan masatua Bali, mapaiketan ring wanti warsa KMHD Undiksha Singaraja sané kaping 27 puniki. Mogi ja polih titiang malih mrika ka Singaraja. Sané mangkin kanggéang dumun vidéo titiangé manten malunang mrika. Béh, bakat nglantur. Inggih. Sané wangiang titiang, para panuréksa pacentokan masatua Bali. Sané wangiang titiang, panitia, tur Bapak Ibu guru lan semeton titiangé sareng sami sané miarsayang vidéo titiangé puniki. Satuan titiangé mangkin mamurda Sang Lanjana, sané jagi baktain titiang manut ring téma Satyaning Yowana Mahotama ngwangun budaya malarapan antuk masatua. Béh, angob titiang tekéning témané puniki, jeg becik pisan. Inggih, satuané puniki nganggén basa andap nggih. Apang aluhang resepang isin satuané puniki. Inggih, kawitin titiang satuané. Ada tuturan satua Sang Lanjana. Sedek dina anu, nuju anaké ramé magarapan di cariké. Ada ané nenggala, ada ané nglampit, tur ada ané suba mamula. Ditu liu kedisé mapunduh-punduh ngalih amah-amahan. Ada kedis kokokan, ada kedis cétrung, lan ada kedis perit. Nah, sedeng iteha ngalih amah-amahan, saget ada kedis gedé uli delod pasih. Puluné samah, kampidné lumbang, matané gedé, tur galak pesan. Kedisé ento madan Sang Muun. Sang Muun tuun bareng ngalih amah-amahan. Ento ngranayang kedis ceriké jejeh pesan nepukin kedis ané gedé tur galak ento. Tusing ada ané bani paek, jejeh uliannya amaha tekén Sang Muun. Nah, kacerita jani, ada kedis cerik ngindang di baduur, madan Sang Lanjana. Béh, sliak-sliuk pakeberné Sang Lanjana di duur cariké. Jeg jengah pesan kenehné, nepukin ada kedis gedé bareng ngalih amah di tongos kedis cerik ngalih amah. Tur solahné jeg jelé pesan. Sabilang ada ané bani paek, nagih cotota. Nah, lantas Sang Lanjana maakin kedis-kedis ceriké ento, tur mamunyi. Éh, timpal-timpal ajak makejang. Yén tolih mula saja gedénan awak kedisé totonan, iraga anak kedis-kedis cerik. Sakéwala kéné, jani kai matakon ajak cai makejang, pantes ké iraga jerih, pantes ké iraga takut. Anak né tongos iraga ngalih amah-amahan, jani ada kedis gedé bareng mai magarang ngalih amah-amahan dini. Yén cara kai, makenta di tongos iraga, di umah iraga, jeg tusing pantes. Jani pabesikang kenehé lawan kedis gedéné ento. Gedénang bayuné, apa buin iraga dadi para yowana. Mangda manut sakadi satyaning yowana mautama. Jengahang déwéké jani, apang pracaya tekén déwék. Péh, sinah ento suba ané utama. Jani kai lakar ngmaluin, tingalin né. Péh, kéto munyiné Sang Lanjana ngemaang piteket kedis-kedis ceriké ento. Lantas Sang Lanjana maakin Sang Muun. Apang dadi conto yén iraga beneh tusing nyandang jejeh. Alus munyiné Sang Lanjana krana tumbén nepukin kedisné. Ih, né té jeroné uli dija? Adi bareng mai magarang ngalih amah-amahan dini. Tur tingalin tiang, laksanan jeroné jak tusing pantes dini. Jak tawah-tawah gati. Mara maawak gedé nyototin kedis cerikan. Béh, sajan mirip tebel kesaktian jeroné bani mai magarang ngalih amah-amahan dini. Béh, mara ada kedis cerik ané bani mamunyi buka kéto tekén Sang Muun. Lantas masaut Sang Muun Bangras sambilanga kedék ngakak. Béh, iba kedis cerik. Alus munyin ibané, kéwala merekak gati. Éngkén dot dadi tanah legit. Suba met truna amonian dogén mangkian. Dong sing nawang nyén né. Né suba madan Sang Muun, Ratun Kedis uli Delod Pasih. Degag pesan iba masuang peta tekéning kai, campah tiba. Eh, iba dadi ratu kéto? Né, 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 kedis cerik né sing taén kalah. Buina kai tusing magusti tekéning iba. Jani liu anaké ngaku-ngaku dadi raja, kéwala raja mogbag. Oh, diapin iba gedé, kai tusing jejeh, kai tusing ngoan. Diapin iba gedé, kondén karuan tain ibané gedénan tekén tain kainé. Nah, mara kéto pasautané Sang Lanjana, lantas masaut Sang Muun. Béh, campah tiba, paukudan ibané tuah amon tain kainé dogén. Nah, apang kai nawang, tegarang iba meju, amongkén gedén tain ibané. Nah, mara kéto, lantas masaut Sang Lanjana tusing nyak kalah. Nah, iba Sang Muun. Yén iba bani nolih kai meju, tusing ngamah-ngamah iba abulan. Jani makibekang kemu, tetolih kai meju. Nah, lantas Sang Muun makipekan. Disubané Sang Muun makipekan, Sang Lanjana ngéncolang makecok di tain keboné, tur mamunyi. Ih, iba Sang Muun. Né, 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 dong ngiwasin, dong ngiwasin. Dong ngéngang matané bani ngiwasin, amoné gedén tain kainé. Wah! Béh, apa amah-amahan ibané? Aduh. Awak ibané tuah amonian, adi bisa tain ibané gedé kéné. Béh, kalah suba kai. Nah, ditu Sang Muun ngrasa tusing nyidang ngalahang Sang Lanjana, mapan gedénan tainé Sang Lanjana. Buin Sang Muun nantangin Sang Lanjana. Eh, Lanjana. Saja kai kalah tunyan, jani jalan mategeh-tegehan makeber. Nah, kai tusing makirig, majalan tutug kai. Nah, malunan Sang Lanjana makeber. Sang Muun nuutin pakeberné Sang Lanjana. Nah, disubané paek, Sang Lanjana ngéncolang matinggah di tendasé Sang Muun, tur nyocoh tendasé Sang Muun. Sang Muun tuara ajin tekén solahné Sang Lanjana buka kéto, tur tusing marasa tendasné tinggahina tekén Sang Lanjana. Mapan Sang Lanjana tuah kedis cerik. Nah, Gelih Sang Satua suba tegeh pakeberné Sang Muun, lantas ia makaukan. Lanjana! Lanjana! Né, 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 dong iwasin, dong iwasin. Kai suba di duur gunung ené. pasautané Sang Lanjana. Nu dingeh munyiné Sang Lanjana di beduuran, Sang Muun buin negehang makeber. Lanjana! Lanjana! Wah, buin kéto munyiné Sang Lanjana. Nu dingeh munyiné Sang Lanjana di beduuran, Sang Muun buin negehang makeber. Nah, ditu koné Sang Muun ngrasa kenyel, tur tendasé marasa ngaap tur sakit. Ditu Sang Muun mamunyi, "Aduh, Lanjana, kai suba ngaku kalah. Tusing sida baan kai nutug iba. Jani jalan suba tuun." Nah, disubané kéto, lantas Sang Muun masliuk nuunang. Sang Lanjana ngincegang nyoh-nyoh tendasné Sang Muun kanti maklupasan kulit kaon tendasné. "Aduh, aduh, Lanjana. Kai suba ngaku kalah, aduh sakit." Nah, sambilanga nyoh-nyoh, Sang Lanjana mamunyi, "Né suba apang tawang iba, diastun mawak cerik. Yén ngelah daya, ngelah pepineh ané melah, tusing nyandang takut. Kai tusing sangsaya tekén pasuécan Widiné, diastun mawak cerik. Kai bani nglimbakang jengah ané patut, jani rasaang jengah kainé." Nah, disubané neked betén, Sang Lanjana ngéncolang makeber tur mengkeb di betih. Sang Muun nanang tatu di tendasné. Makelo-kelo, Sang Muun mati ulian nang sakit. Inggih, para panuréksa lan pamiarsa sinamian. Wantah asapunika satuané Sang Lanjana. Tetuek satuané puniki, inggih punika, kéto upah anaké demen ngrusuhin anak cerikan, tur bangga tekén déwék padidi. Yén marasa bungkulé gedénan, tur lengen gedé macohcoh, da nyén sigug ajak nak lénan. Apang tusing kena karma pala. Nah, diastun nu cerik, nu dadi yowana, tusing nyandang takut yéning suba manut tekén tata susila, wiwéka lan agama. Inggih, puputang titiang satuané puniki antuk paramasanti. Om Santi, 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 Om.